Juhui sa saa! Allan ja Lauri. Sten. Väga hea, see oli ühest suust. See kord on sünkroonis. See oli sünkroonis, jah. See on Crackdown 3. See tuli nüüd eelmisel nädalal vist. Nagu kõik need asjad. 15. veebruar. 15. veebruar nagu Metro ja Far Cry. Ja meie lemmikmäng Jump Force. Level 1 aastamäng 2019 juba võime ära jagada selle. Just. Jump Force mingi kõik kohe mängima. Jump Force, Voske, nüüd kohe. Kindlasti. See on minu kui anime sõbra lemmikmäng. See 100% on nüüd siis järjeosa esimesele ja teisele Crackdownile, mis on aastast, ma ei mäletagi millal. 2010 vist oli esimene osa. Võib olla. Võib olla isegi vanem, minu mõelest. See oli... Pauk. Need olid vist... 7-8? Jaa, Xbox 360 nagu... Staple. Siin me juba läksime madistama mingite tüüpidega. Ehk siis see on selline väga aus, avatud maailm. Ma võtan korraks. Hetkel mängib meil niisama üks klipp Terry Crewsi igapäeva elust. Jaa, see on uus Old Spice reklaam. Eksklusiivselt Level 1 kanalil paljastamine. See on nii-öelda väga aus, avatud maailm. Jeesus Kristus, kui palju punkte ma olen läbi käinud. Siin on erinevad missioonid. Siin tuleb näiteks mingi baas tühjaks teha. Siin tuleb keemialabor hävitada või midagi sellist. Siin tuleb päästa inimesed, kes on puuri pandud. Siin on mingi metroolaadne asi, mis tuleb õhku lasta. Ja nii edasi. Ja siis neid tehes saame me rohkem intelli, ehk siis rohkem informatsiooni inimeste kohta, kes neid erinevaid baase nii-öelda haldavad, kes nende eest vastutavad. Siin ma kaks tükki olen juba nagu mättasse lükanud. Löönud täpsemini, siis paljastati mulle nüüd nende ülemus, ma saan sellele vastu minna, siis, ja siin on see põhitüüp, kelle ma lõpuks pean ära koksema. Mina tegin selle... Oi, ma olen isegi kolm tükki maha võtnud. Lila värviga bossi tegin siin üks päev, tegin ära, ma ütlen ausalt, see päris tüütu. Siin, noh, jah, siin kohati võivad asjad tüütuks minna, Wilhelm Berg oli vist kõige esimene asi. Seega ma eeldan, et see oli Reza Khan, kes oli ka pisut tüütu. Ta tegi Wilhelmi karjutuse siis, kui seda ära tapsid. Ja siin igatahes siin saab erinevad asju teha, et oleks tore ja lõbus liigelda ja tulistada ja molli anda täpselt niimoodi. Ja siin kõige nii-öelda crackdownilikum tegevus on muidugi nende orbide kogumine, mis on ääretult rahuldust pakkuv. Samamoodi ka agentide DNA kogumine võsid suva kohtadest. Nagu nüüdne Rooster Teethi liige Michael Jones oma debüüt videos näitas, et nende orbide kogumine on tõesti lõbus. Aga noh, see oli tale nii lõbus või noh, nii frustreeriv kogemus, et ta tegelikult sai sellest endale karjääri, nii et... Ja, oi, vabandust, Preili või Proua või kes te olete. Suhteliselt lihtne mäng on see niimoodi olnud. Jah, aga ta ongi selles suhtes siuke hästi nagu... Siuke väga, kuidas ma ütlen... Pinnapealne mäng. Väga pinnapealne, jah, aga hästi lõbus samas. Ja. Et see on nagu selles suhtes on lahe, et põhimõtteliselt ükskõik kuhu sa ei lähe, sul on kohe mingi madistamine. Kas teie tellisite strippari? See on üks lõbusamaid asju, mida siin mängus teha, kus juures. See oli vist suhteliselt üks esimestest asjadest, mida ma tegin, oli see, et algus selles algusalas viskasin suvalisi inimesi suvalistesse kohtadesse. Meenutab mulle prototype, kus vanasti sai seal kaata inimesi üles korjata, siis alati korjad inimesi üles, jooksid pilvelõhku ja otsa, siis viskad, siis sa surfad tema peal alla. Prototype oli jumala kõva, see oli minu nii-öelda go-to mäng, kui oli vaja närve rahustada. Sellepärast, et sa sai nii palju seal ringi mütata ja möllata. Mist ei olegi prototype mänginud? No vat, see on juba sinu probleem, ütleks. See on väga sina issue. Aga see tundub olevat selline sarnases võtmes nagu avatud maailm, et ta tõesti ei lükka sind väga kuhugi, vaid see on see, et mine mässa ja lase asju õhku. Jah, siin on
kes veel tähele ei ole pannud muidugi, siis siin on suuremaselt selline automaatne sihtimine. Ma olen siis arvan, siin saad ilgelt hea sihti. Jaa, ma olen tegelikult. Ma olen pettanud. Umbes nagu oli ReCore'is järjekordne mäng, mida eelkõige just Microsofti platformil nausti saab. ReCore, kas sai see... Siis on, noh, ütelda midagi. See ReCore oli see... Ja peab tunnustan ära, et see ei ole... See oli roboti ja naisega. Yeah. Ah, see tuli arvutile ka hiljuti. Jaa, see tuli... See sai vist portitud mingi jäägi. See on, peaks ka olema see Play Anywhere asi. I think... Ja Steamis ka. Gamepassiga peaks olema, jah. Gamepassis on kindlasti olemas. Crackdown 3 ideaalne Gamepassi mäng just kus juures. Et ma ei tea, ma nagu soovitaks seda mängida, aga eelkõige just siis, kui on Gamepass olemas. Et nagu 60 jõutsi selle eest välja käia. Vist on nüüd juba, nüüdseks on veidi hind langenud. Võibolla. Igades 60 jõutsi välja käia selle eest võibolla natuke liiga palju. Anna mulli! Yeah! Nii, ja siin on tulega siit. Mis sa resistid? Kimsias 6 on see väga hea mäng. Jah, pluss siis kõik need teised mängud, mida Gamepassis saab. Nagu Jump Force. Ei, seda saab. Jump Force'i eest tasub välja käia 60 otsa küll. Rohkemgi veel. Kui te saate, ostke nagu jah, need special editionid. Või osta endale sõbrale. Jah, ma ootasin mingi 25 otsa oli see Season Pass. Sa saad 9 tegelast endale. Juh, ei tea. KTM nagu. Keda sinna veel lisada, kui seal on olemas kõik head tegelased nagu Naruto. Tead, ma ei tahnudki süüa see nädal. Et... Ja kõik need teised. Söömine on ülehinnatud tegevus. Nad lisavad 9 kokkut sinna mängu. Kuidas ma see üles saan, on nagu veits küsimus praegu. Nüüd ma tähele. Hüppad ja lendad. Võibolla tõesti. Kas sa juba endale selle selja peal oleva reaktiivi oled saanud? Ei. Sa mõtled, ainult see asi on olemas. Okei, seda. Ma mõtlesin, et siin on nagu veel. Siin peaks tõenäoliselt mingi asi nagu veel olema. Trepid läksid siit üles. Siia, jah. Aga me tahame veelgi kõrgemale. Värvid on ilusid sellel mängul. Jaa, see on jõhkralt stiilne. Ärge diskrimineerige, palun. See on jõhkralt ilus mäng minu eest selles suhtes. Või noh, nagu stiilne just. Just nimelt, et ta ei ole nagu võibolla nii-öelda... Klassikaline, graafikaline ilu. Kuidas ta oma tonaalsuse poolest on? Siis ma ei mäleta, kas need eelmised Crackdownid olid sellised humoorikamad või mitte. Nad olid just sellised nagu vahepealsed. Minu arust nad on suhteliselt steriilsed olnud küll enda selle loo suhtes. Ega siingi väga vahet ei ole. Sest nad nagu, minu mõelest, treilerid ja kõik asjad üritsid just seda nagu, et wow, goofy, nagu toonida pade. Mis mul näiteks hakkas veits ajudele on see, et kui sa teed nagu mingid siukseid veidi paremaid hüppeid seal, ehk siis sa hüppad, lased nagu selle mingi boostiga ennast ülesse ja siis teed nagu selle otse lennu veel, siis sul mingi tüüp selle kogu aeg kommenteerib wow, nice move, ja kui sul nagu tuleb seda järjest lihtsalt mingi 5-7 korda, siis hakkab veits nagu ajudele. Aga osavad meist tahavad nagu, et oleks wingman. Jah, teeme kiire pisikese autosõidu ka. Siis on seegi osa nähtud. Keegi tulistas mingi. Pani uhe juba paar auku sisse. Keegi juba hakkas tulistama. Nagu täiesti kohutav. Autosõit minu meest jäi siin küll alla igasugust arvestust. Natuke liiga palju uks. Aga vähemalt autod näevad tuusad välja. Siin on, üks auto, millel on hologram spoiler. See on nagu what the fuck. Siukest ei ole näinud. Hologram spoiler, jah. Okei. Ma mõtlesin aga, et spoiler, et ta nagu tuleb üks hologram autost välja, mis nagu rikub mängu loo ära. Darth Vader on su isa. Näe, vaata, see sama. Nice. Hologram spoiler. Kes sa tulistad? Mis sa tulistad? Vabandust, kas te võiksid mitte? Ei. Reaalselt siin mängus ei saagi väga rahulikult olla, sest kogu aeg lihtsalt igalt poolt tuleb nagu mingit actionit selle. Okei, aita. Ootu, saa vaadake, mis juhtub, kui te ei reguleeri oma relvi. Kui te ei reguleeri igapäeva elu. Kõik juppavad 3 meetri kõrguse. See on juba nüüd see kõige kõrgem tase, kuhu ma tahtsin saada lõpuks. Ma eeldan. Jaa. See näeb päris hea välja. Kuskil ma nägin mingit snaipri ikooni. Ja see ei ole kõige parem võibolla. Ok, seal on mingi punkt. Enforcer units are active in this area. Their heavy armor made it to local resistance. Ja,
keegi kogu aeg mõelda. Vaheraadio, jah. Ühesõnaga, see on tõesti fakt. See on faktuaalne asi. Granaadiohitle on siin äärmest kõhus kirel. Nii, kus sa tulist? Tõsi ei poiss. Ta meenutab mul natukene, noh, muidugi vanemaid kaktane, aga Saints Row, mis kõhus. Jaa, no sellepärast, et neljas osa eelkõige tegi seda sama nii-öelda mudelit järgi. See, kus te olid seal simulatsioonis ja sa olid superkangelane ja nii edasi ja nii edasi, mis oli tegelikult jõhkelt uus. Avatud maailmaga mängud on muutunud hästi nagu, noh, keegi võib argumenteerida, et need on nagu üleküllastunud isegi, et nagu need on nii palju. Ja aga see totakad avatud maailmaga mänge on nagu mõnest kuidagi vähemaks jäänud. Hästi vähe on neid, jah. Et noh, Just Cause hoiab seda tõrvikut ikka veel käes ja... Just Cause, Saints Row, noh, enam ei tehta ilmselt, aga... No, vähemalt ongi, praegu. Jah, Crackdown ja ega väga palju ei ole. Siuksed nagu absurdseid action mänge nagu on, jah, vähe. Ja minu lemmik avatud maailmaga mäng. Sonic 06. Või Jump Force, see soovib ka. Kui see vist pole väga avatud. Jah, Jump Force kindlasti. Kui me räägime jaburitest avatud maailmaga mängudest. See on väga jabur tõesti. Oh, Jeesus Kristus. No küll. Siblib nii, et üle. Saad hakkama. Kas siin ei ole seda? Never mind. Me peame siit minema. Ops, nüüd ma jälle... Kus ma nüüd endast jälle joonud olen? Ah, god damn it. See on halb. Ei taha! Mie siia. Nii. Üritame aru saada. Siin on kõigelt asi. Kas siin on ka need orbid, mis hakkad minema lendama sinu ajast, siis sa pead need taga ajama? Ma ei ole tähele küll pandud. Pigem on lendavad kõik sinu poole. Ah, mis see on tore. Kaate jäägilt. Ei, selles suhtes ta ongi, et nagu... Ootaga, kus... Mis siin vahepeal nagu tüütu ongi see, et sul on neid non-stop mölapidamatus seal taustal, kui ka siis see, et kui sa teed mingit boss fighti, see on sul, vähemalt mul on tunne end, et seal nagu jääbki neid vastaseid sul tulema, kui sa mingit nagu bossi vahepeal ei lase. Wow, fuck me üle! Siin on üks hoone oli, mida ma eile õhtul nii-öelda vallutasin. Oli selline, mille nagu nii-öelda see fassaad koosnes hologrammidest ja siis ürita aru saada, et kuhu sa minema pead. Jeesus Kristus. Ja vahepeal on see, et pead vaatama, et võibolla pead ta hoopis vastas maha kasutama, et üldse edasi saada. Kas ma siin pean ka nagu väga? Kõrt. See on nagu siuke väga arusaadav place. Seal on üks suur hologram Terry Crews. Nagu päris elus ka. Päris elus, jah. See hiiglaselik Terry Crewsi hologram. Kahjuks ta ju ja Old Spice igas. Või, vabandust. Ma ei teadnud, et Terry Crews on Vocaloid. Keegi vaidleb siin. Ärge palun tülitsege! Nendel on üks asi, mille üle nagu koos vihased olla. Prova, palun. Ärge tülitsege. Ärge tülitsege. Rikkut rahu. Sa võite ka rahu. Rahulikult, ei jookse. Ai, sa vist... Oota. Sa vist tegid... Prova, palun viige see taam arsti juurde. Ta võib vist patuut oma seljakotis. No, kus te jooksete? Püüa! Fuck! Kas see karistatakse ka selle eest, et te lihtsalt... Ei, vahele arva nad ütleb, kuule! Kuule, palun ära tapa rohkem! See ei pea, see ei ole kohus. Terry, miks? Terry, why? Terry plus! Terry goes. Oota, nüüd ma olen tõesti veits confuzzled. Et kus kohast ma peaksin nüüd... Oota? Seal on ka veel mingi asi. Jeesus Kristus, mulle meeldib, et see on nagu hästi suur, noh, võrdlemisi suur kaart ja siis me veedame selle ühes punktis. No see torn nõuab vallutamist. See jah. See peab vallutatud saama, siin ei ole mingit nalja, kurat võtku.
see mingi nalts pole, eks ole? See ole mingi nalts, aga kuidas me siit... Tere tulemast 45 minuti pikkusesse videosse, kus me üritame torni otsa saada. Tutorial, kuidas Crackdown 3 torni otsa nüüd? Hei vennased, seda on ka vaja teha, et jõuda torni otsa. Ability pointe. Jah, poogen. Korjan need punkti kokku vahetele, ille mõtlen selle peale. Ma viitsisin, endalgi hakkab juba veits imelik. Hiljem mõtleme selle peale, siis kui aeleme voodist, aeme magama jääd, aga kurat see torn. Samal ajal kui mõtleme Anne Veski lemmik anime tegelesele ja siis tuleb meelde, et oh wait. Äkki Anne Veski sooviks meie koos Crackdown 3 mängida. Kes seal nüüd, kus sest nüpper on? Sina seal. Oppa! Not anymore! New unit. Oh, kas ma sõin sellest? Nii. Või ikka snipib sind. Seal oli nii... Üks veel. Ah, ei, see sama. No nii, enam ta ei snipi midagi näis. Olge mausud. Nüüd on kõik snipimised snipitud. Check seda venda. Või siin mitte. Ei, need ei ole enam snipid. Need on need ligisudurid. Pane nüüd! Opa! Molli. See on päris lahe, kui sa kõrgelt hüppad ja teed selle mingi kiire maandumise ja rüsiku. Oota, kas me saame sinu puhul juhu. See on väga selge, et lihtsalt affinud Anthemi, eks ole? Oba! Raibe! Tehtud sai! Oota! Mis sa nüüd lõud? Mida nad teevad, kui nad šokki saavad. Meenub seda ka süksinda kodus esimeses filmis. Marv! Saab elektrilöögi, jah. See oli teine, ei olnud. Ma mäleta. Teises oli see, kus ta on see keldris. Jaa, siis ta muutub hetkeks nagu luugereks. See väikse lapsena see ehmat või? Niis ma õppisin kurva tõe, et meie kõikide sees on üks spooky luugere. Spooky man! Jah. Spook toid! Me oleme kõik oma seest väga spookid. No nii! Ja see tuleb ainult siis välja, kui sa lähed teisele poole. To the other side või? Jah. Kas see oli nagu vihje surmale praegu? Jah. Või kui sa hästi kiiresti jooksed ja tuul puhub sulle vastu, siis vahest võib su spooki välja lennata. Mul oleks vaja nüüd kedagi, kes tuleks tüli norima. Sest ma sain mingi uue relva. Kus on inimesed? Need on päris palju olnud just siin. Üldiselt ma vaatan, et nagu neid sõdurite ja kodanike nagu see... Noh, võrreldes, et palju iga ühte on, et need, kes sinuga siin tahad maha lasta, tundub olet veits rohkem. Okei. Väike selline kriminulli probleem. Uno momento! Raisk! Kurat! Auto aim, you failed me. Kus... Oota nüüd. Ma olen korra siin. Nii. See on see relv, mida ma nüüd kasutan. Näed päris ülbe välja. Jaa. Kas sina oled... Lära Terry Crewsis niimoodi räägi. Sina oled kõvastane. See on nagu need... See on nagu see relv, mida häkkerid GTA 4-s kasutasid. Nad nagu võtsid SMG välja, et sellist rakette sellega. Nice. See on juba mulle meeldib. Nii, sina seal. Kas tuled ka nüüd suhtlema? Ei tule, ta ju nägi just, mis sa tegid. Nägi sinu roimasid. Kui... Õigluslikku roimas. Kui ei tule küla Muhamedi juurde või Mägi, vabandust. Aga küla võib ka. Ükskõik, kes Muhamedi juurde ei tule. Küla võib siin kividega surnuks loppida. Jah. See oli see, kuidas küla koerale. Jah. Sa võrd vääristad Muhamedi koeraga. Kindlasti mitte. Paluks kõik terrori rünnakud sooritamata jätta. Please, kutid, come on. Nagu... Pole ju vaja, noh. Kui te olete terrori rünnaku sooritanud viimase nädala jooksul, siis kirjuta kommentaaridesse sorry. Ja kui me likeime sinu kommentaari, siis see tähendab, et me oleme andestan. See on see nagu homing rocket. Ullala.
Give me that homing rocket. Kuidas sa reageeriks, kui, kui no, tehti ju, leiti see Osama Bin Ladeni see hard drive, kus näete, et ta on mingi ilge animefänn ja Final Fantasy vaadanud ja midagi. Mis siis, kui ta oleks seal salvestatud näiteks level 1 Robloxi videod? Ma arvan, et me tegime liiga hilja need. Ja, aga kujutame ette. Aga see oli kunagi vist räägiti ära, et see oli kellegi teise ketas siiski. Et see lihtsalt leiti seal. Nagu Roblox. Oi. Ma nägin küll sind, raketimees. Lappa, tead neid sammuseid äkki. Kuna see on nii nagu freeform, mul on nii raske aru saada, kas sa oled praegu missioonil või sa niisama jälitad mingit pässakaid. Ma teen niisama mingit asja. Ma ei tea, aga siin asja... vist on nagu igasugused nagu tähised värgid nagu ümber kogu linna. Nii et... Jaa, aga ma ei tea, mis see nagu peaks olema. See on lihtsalt lamp mingi outpost. See pole isegi nagu väga seda. Vähemalt see ei tundu sellisena. Aga see on nagu mingi siuke. Sa saad ju endale siin mingi suva maju ka vahepeal. Kas oleme tipus? Endale võite öelda. Kas oleme kivi kuningas? See oli mingi pauk. Aga me ei tea, kas see oli vajalik pauk. Ja seda võite kasutada vabalt valitud materjalides seda tsitaati oma projektides. Kas ma saan stennipauk.mp3 jah ja. Nii huvita, kas ma hüppan välja selle Nagu Morpheus ütles nii ole enne kui ta hüppas ühe maetsast teise Do it bitch Mäeta, sest et ei olnud you gotta believe, see kõla väga matrixilik Nope, raibe Aga tegelikult võibolla oli you gotta believe Ja siis nii hea ütles Aga kuidas ma nüüd siia tuppa saan, see on ka oma ette küsimus, oota, mist sealt poolt? Ümber nurga Opla, tii Tere! Teile ka midagi. Oh, sai mingi skilli, väga hea. Ärge nüüd palun täristage nii palju. Me ei näe. Ära taseeri mind vennas. Ära taseeri. Don't taste me. Ma nägin küll sind. Ma nägin küll, mida sa teha tahtsid. Sa ei saanud hakkama sellega. Kuidas me siia ülesse saan too on juba järgmine küsimus. Me vaatame. Õuest, kas meil on mingeid abivahendeid? Mingeid kohti? See mängid on üli palju negatiivset pressi. See on kõdegi veider. Nagu sa ütlesid, ta ei tunda nagu selline 60 euri mäng, aga... Jah, aga... Kui sulle meeldisid eelmised, ta tundab olla täpselt seda sama lainet, nii et... Selles suhtes oligi see, et inimesed lihtsalt eeldasid sellelt mängut liiga palju. Võibolla. Ma arvan, et nagu juusis on sellised nii-öelda... kuidagi keskmisest roosakamad mälestused võibolla esimesest osast mis minu meest ei olnud nagu nii äge mina proovisin siin enne kolme välja tulekust esimesest osaga ja ma ütleks autus, et esimene oli nagu võtlemisi halb vabandust, te jäite ette mulle et no, isegi see graafilis osa ma ei hakka võtlema kogu see mängitavus, see oli vist jube Keda teie siit ära? Vaata, ma võtan selle teise püüda. Tal on praegu selline väike trauma. Shoki. Ta sõbrad on surnud. Push me to the edge, all my friends are dead. Oi. Tegi tal 420 damage'it. See ei saa olla juhuslik, olge mausad. Aga ühesõnaga... läks ainult 25 minutit, et me jõuaks siia punkti, kus me... Kus me tahtsime jõuda? Võibolla tegelikult natuke vähem sellepärast, et me alus jaulisime seal algus ka. Ah näe, seal on üks... Seal oli üks... keemiline protsess toimimas. Keemialabor. Suuremat sorti keemialabor, jah. Kas me saame... Exclusive VIP Club katusele ka äkki? Kurat, siin on päris kõrged majad. Selligi prototype üks ilu oli, et sellest saad joosta majadest üles pilve lõhka ja nagu kohe lihtsalt spurdiga üles
aga seal oli muidugi see teema ka, et see oli kõik oli sama süsteem, mida kasutas Hulki mäng Hulk Ultimate Destruction suht enne seda just sama suits oli ka vist, nüüd tegid suht sama mängu nii kas ma saan siit ülesse? Seal oli terve hulk sarnasusi nende vahel hei hoop ainus Hulki mäng, mida ma olen mänginud oli see filmi põhjal tehtud see 2003 see oi see on päris halb sa kaklesid lõpus mingi suure ajuga pässaka vastu ja see oli väga tüütu kaklus oi blin, Jeesus Kristus mingi gigabrain vend oli tere nii, kus on see tahan seda häkkisin praegu mis ta tegi mingi sellest tal oli hologram see hunjakker seal ees hologram hunjakker on see ametlik termin mängu sees official term Terry, you is the hologram hunjakker hunjakker yeah boy we got him ladies and gentlemen We got him! Seal otsas on ka midagi vist. Kurdab, et igal pool nad on tippumad midagi. Lihtsalt meelitada inimesi. Tulge ronima. Siin põhilõbu ongi see, et sa lihtsalt turnid ja... Selline liivakasti värk. Väike liivakasti möll, jah? Oppa! Ja veel üks skill. Lõppu natuke plaksutamist ka see oli mina, ma olen hästi elevil tundub, et Maddoxile meeldis see mäng rohkem jah, ma arvan ka tuba jäi kaasid ühjaks siin on põhjuseid küll ja veel et meeldida fuck, kas ma jäi nüüd sinna midagi ei, see on see punkt lihtsalt, vahetada ühesõnaga, see on Crackdown 3, siin on tegelikult see multiplayer osa ka, aga seda ma ei ole mänginud, seega ma seda näidata ei saa nagu mitmik mäng mitte selline kooperatiivne jah, nagu mitmik mäng multiplayer üksteise vastu, see oli Crackdown 3 aitäh kõikidele, kes vaatasid tšau!